Һаумыгыз, студияла Лилия Әділбаева, мин һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып үткән иң һуңғы яңылыҡтар менән таныштырып үтәм. Ошо көндәрҙә Сибай ҡалаһына эш сәфәре менән Берҙәм Рәсәй фракцияһы һәм Дәүләт Думаһының ҡоролошы, ҡануниәт буйынса ағзаһы Зариф Закир улы Байғусҡаров килде. Урал аръяғын үҫтереү форумы сиктәрендә Зариф Закир улы Сибай Дәүләт университеты студенттары менән осрашыу үткәрҙе. Йәштәр Зариф Байғусҡаровтан ҡабул ителгән ҡануниәттәр, уларҙың тормошҡа ашырылыу тәртибе хаҡында оло ҡыҙыҡһыныу менән тыңланы, һорауҙарын бирҙе. Шулай уҡ осрашыу сиктәрендә йәш ғаиләләргә, йәш ярымдан 3 йәшкә тиклемге балаларҙы ҡараған ярҙамға мохтаж әсәйҙәргә түләүҙе арттырыу, эскелеккә ҡағылған ҡануниәт хаҡында һөйләшеү үтте. Зариф Закир улы: «Мин студенттарға һәр ваҡыт ярҙам ҡулы һуҙырға әҙермен. Дәүләт Думаһына практикаға килергә теләүселәргә лә юл асыҡ», — тине. Әйтеп үтергә кәрәк, был иһә күптән килгән йолаға үрелгән. Дәүләт депутаты урындағы депутаттар менән дә осрашыу үткәрҙе. Һөйләшеү дөйөм эшләгән эштәргә һығымталар һәм уларҙың тормошҡа ашырылыу хаҡында барды. Эш сәфәре Башҡорт ихатаһы программаһы сиктәрендә башҡарылған эштәр менән дауам итте. Урамдар, өй алдары, парк, балалар өсөн ҡаласыҡтар ҡыҫҡа ваҡыт эсендә эшләнеп, Сибай ҡалаһы тағы ла матурланыуы хаҡында әйтелә. Осрашыу Сибай халҡын ҡабул итеү, уларҙы борсоған һорауҙарҙы хәл итеү юлын эҙләү менән тамамланды. Ҡайһы бер һорауҙар урында асыҡланды. Яңыраҡ Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Сибай дәүләт театрында мосолмандарҙың иң мөһим байрамдарының береһе — Мәүлид байрамы үтте. Мәүлид ғәрәп һүҙе «тыуыу» тигәнде аңлата. Ислам донъяһында Мәүлид байрамы Мөхәммәд пәйғәмбәребеҙ тыуған көнө булараҡ билдәләнә. Был байрам бер-береңә ҡарата ихтирамлы, рәхимле булырға кәрәк икәнлеген иҫкә төшөрөү маҡсаты менән үткәрелә. Сараны Магнитогорск ҡалаһының Халыҡтар дуҫлыҡ йорто, Сибай ҡалаһының Таква Йәмиғ мәсете, Сибай ҡалаһы хакимиәтенең мәҙәниәт бүлеге, шулай уҡ Сибай ҡалаһының халыҡ мәҙәниәте үҙәге ойошторҙо. Мәүлидте беҙ Сибайҙа беренсе генә тапҡыр түгел. Беҙ Мәүлидте Сибайҙа инде бернисә йыл рәтен үткәреп киләбеҙ. Яғни күп осраҡта беҙ Мәүлидте өйләргә йыйылып, өйләрҙә уҡыйбыҙ, мәсетләрҙә уҡыйбыҙ. Шулай уҡ бөгөн ҡала күләмендә беренсе тапҡыр түгел, был уже инде 3-нче тапҡыр ҡала күләмендә халыҡ менән йыйылып үткәрергә тигән бер ҡарарға килдек. Иншалла, шуны матур үтәргә насип итһен Аллаһ Тәғәлә. Байрамда Әғләметдин хәҙрәттең сәләмәт тормошто пропагандалауы, йәштәр менән тәрбиәүи эштәр алып барыуын күҙ уңында тотоп, Башҡорттар ҡоролтайының башҡарма комитеты рәйесе, Сибай ҡалаһының мәҙәниәт бүлеге мөдире Илшат Солтангәрәев Әғләметдин хәҙрәткә Сибай ҡалаһының Башҡорттар ҡоролтайы исеменән рәхмәт хаты тапшырҙы. Ҡоролтай исеменән, Сибай ҡалаһы ҡоролтайы исеменән Әғләметдин хәҙрәт Ғәзизовҡа халыҡ араһында динде таратыуҙа, сәләмәт тормошто пропагандалауҙа, йәш буынды тәртип, әхлаҡҡа өндәүҙә алып барған эше өсөн рәхмәт хатын бүләк итергә рөхсәт итегеҙ. Сәхнәлә Мөхәммәд пәйғәмбәребеҙҙең тормошо тураһында мөнәжәт, нәшиттәр яңғыраны, сығыш яһаусылар берҙәм, дуҫ йәшәргә кәрәк икәнлеге хаҡында еткерҙе. Мәүлид байрамы мосолман илдәрендә төрлөсә үткәрелеүенә ҡарамаҫтан, һәр ерҙә оло әһәмиәткә эйә. Гөлсәрия Әбилова, Лилия Әҙелбаева, Руслан Көмөшҡолов, яңылыҡтар өсөн. Халҡыбыҙ Бөйөк Ватан һуғышында еңеүҙең 75 йыллығын билдәләргә йыйына. Шул уңайҙан ҡала театрҙары ла эш башлай. Яңыраҡ Сибай ҡалаһының Сулпан балалар театрында премьера үтә. Был турала киләһе яҙмабыҙ. Борис Васильевтың «Әтаңдар» бында тыныс әҫәрен Сулпан балалар театрына Эдуард Шахов сәхнәләштерә. Эдуард Шахов билдәле режиссер, 40-тан ашыу спектакль ҡуйыусы. 2018 йылда Алтын битлек Рәсәй милли театр премия һәм фестивалендә 4 номинацияһында ҡыҫҡа исемлеккә инеүсе. Беҙ балалар театры булараҡ, беҙ балаларға яраҡлаштырып, ҡайһы бер сәхнәләрен алып ташлап, ҡыҫҡартып, балаларға яраҡлаштырып. Шуға күрә әле спектаклде берҙе уйнап ҡараныҡ, балалар ҡараны, аңлайҙар, төшөнәләр һәм ҡуплайҙар. Борис Васильев үҙенең әҫәрендә бөйөк еңеүҙең бер генә өлөшөн һүрәтләүенә ҡарамаҫтан, тап уның яҙмалары аша һуғыш осорондағы ҡатын-ҡыҙҙың холҡон, яҙмышын күрергә була. Может, зря сидим? Можете зря. Если, конечно, ты этих фрицев с пенями не перепутала. Сюжет нигеҙендә зенитчысыларҙың һәм уларҙың командиры тормошо ята.
5 кыз аяусыз һугыш гарәсенә эләгүе, немец разведчиктары менән тигез булмаган алышта катнашуы хакында һөйләнелә. Премьераны карарга бик күп балалар килде. Мин был әсәр менән таныш түгелмен, шуға тулкынланып көтәм. Спектакль миңа бик оҡшаны, актерлары ла бик һәйбәт булды, ҡайһы бер ерҙәрҙә илағыла килде. Аллаға шөкөр, беҙ үлем нимә икәнен белмәйбеҙ, белергә лә ятмаһын. Сәхнәләге тормошты күҙ алдынан үткәреп, һәр геройҙың яҙмышына үтеп инеп, тамашасылар күҙ йәштәрен йәшерә алманы. Һуғыш. Ҡыҫҡа ғына һүҙ, ә мәғәнәһе бик ҡурҡыныс. Өлкән быуындың һуғыш һәм һуғыштан һуңғы героик тормошы беҙҙең өсөн һәр саҡ өлгө. Илебеҙ күге тыныс, аяҙ булһын, һуғыш афәте киләсәк быуындарға ҡағылмаһын. Марат Рәхмәтов, Радмир Исәнғолов, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Студияла Лилия Әҙелбаева булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Иҫән һау булығыҙ.